sicela sivume elakhulo lamamakhulu inye lamashumi asixhenxe nanhlanu ikulo 175 lona lifundeka ngohlobo ndizathi ngento yalutho cengwa igazi lakho liyaqalazwa ngenxa yam sendisiza ndizathi ngento yalutho ndize kuhlanjwa ngulowo onamandla wokuhlamba sendisiza ndizathi ngento yalutho ndingoyiphama kwizono ndize kuvuma kuwe sendisiza ndizathi ngento yalutho ndizele ngethandabuzo noko ndinokoyika sendisiza ndizathi ngento yalutho ndize kucela uxolo ndizofuna impumulo sendisiza ndizathi ngento yalutho sendifaka lolothando endandingalwazi mina sendisiza xa liphela ndicele mama udazela usithandazele mamam
Amen loyise, amen loyana. Ngelo moya endle. Sikolungileyo. Dali impilo zonke isenkosini Yesu Kristu. Sithaba ngalensasa senzale intolo Thixo namandla amakhulu. Ngale mini inkulu sovuka kwenyana wakho moya engcwele moya amandla. Sithi uvukile Thixo namandla amakhulu. Sivela kuqengele ike Thixo namandla amakhulu. Esikuqengeleyo namhlanje Thixo namandla amakhulu sinethemba. Lokho kubangaba liyabuka Thixo namandla amakhulu nezingxaki zethu. Sizoqengela izingxaki zethu kule ndawo Thixo namandla amakhulu. Ingxaki Thixo namandla amakhulu zabantwana bethu moya engcwele. Ingxaki Thixo namandla amakhulu zefemeli zethu moya namandla. Thixo olungileyo siyakucela ke Thixo namandla amakhulu ngalo mzuzu silaba singabamama moya namandla ukuze Thixo namandla amakhulu omama bakule ndawo Thixo namandla amakhulu. Siyazi mama abaninzi Thixo bakule ndawo Thixo namandla amakhulu. Kodwa khange balale ngephezulu siyonke izinto Thixo namandla amakhulu. Basixakekile Thixo namandla amakhulu ezindlini zethu Thixo namandla amakhulu. Abantwana bethu Thixo namandla baphela izidrugs moya namandla. Kasilokuphenga Thixo namandla amakhulu elike Thixo namandla amakhulu. Thixo namandla amakhulu masiphenga Thixo namandla amakhulu nezo drugs Thixo namandla amakhulu. Uzofika sibuya singena ezindlini zethu bekutshintsho Thixo namandla amakhulu. Bona ngabakhona into esizoyenza soduvukile Thixo namandla amakhulu. Moya namandla Thixo olungela uma umncelisa Thixo namandla amakhulu epaneli yakhe Thixo namandla amakhulu. Siyazi bakhange balale Thixo namandla amakhulu. Ethandazela ixesha Thixo banika amandla emandleni Thixo namandla amakhulu. Banika ukomelela Thixo namandla amakhulu. Abazakutyhila ilizwi lakho Thixo namandla amakhulu ngalo mzuzu Thixo olungileyo. Siyayazi Thixo namandla amakhulu zonke izinto Thixo namandla amakhulu esizicela kuyo niyawusenzela njengoThixo Thixo namandla amakhulu. Silapha singabamama Thixo namandla senze ezinumiso Thixo namandla amakhulu. Singabanye Thixo siphila zezinumiso Thixo namandla amakhulu. Moya oyingcwele moya namandla sike Thixo namandla amakhulu. Ngena nongena kwethu xa sizawungena kule nkonzo Thixo sibuve ubukhulu bakho sibuve ubukho bakho Thixo namandla amakhulu. Sibathembele kwezinto zonke njengoThixo wethu Thixo ohlala usincede singabamama omama baxakekileyo mama banezinto Thixo namandla amakhulu moya oyingcwele. Wonke umama olapha wathi xa liqengwa ilitye Thixo namandla amakhulu. Nento yam endifuna uba iyokuqengwa Thixo namandla amakhulu. Asalala sawuvuka ekuseni oyesi sashiya abantwana esibhedini Thixo namandla amakhulu. Sashiya konke Thixo namandla amakhulu seza kuwe uba wena kaloku wasithembise wathi okokuba ngaba ndishiye konke Thixo namandla amakhulu. Ngenyini eyindoda yakhe yabuza uba xa ndithe ndakulandela ndashiya konke Thixo namandla amakhulu ndiyawufumana ntoni na Thixo namandla. Sizofuna loo nto yafunana Thixo namandla amakhulu nguloo mntu Thixo namandla amakhulu ukuze Thixo namandla amakhulu sithi ngozawuqenga ilitye namhlanje Thixo namandla amakhulu. Bona lekushitha zanhlizweni zethu namandla amakhulu. Awu moya oyingcwele moya namandla hlala nathi Thixo namandla amakhulu. Hlala nathi sonke Thixo namandla basezayo Thixo namandla abakhona bezayo ezindlini bebecinga bathi bathi xa liqengwe libabe selelapha Thixo namandla amakhulu. Bancede ke Thixo bathwale moya oyingcwele ezindleleni Thixo namandla amakhulu. Bathixo namandla amakhulu indlela ezikhoyo ngexesha Thixo zibalulekile moya oyingcwele. Baphephise ke Thixo namandla amakhulu njengoThixo ophela isiphephisa banike Thixo namandla amakhulu. Hlala nathi ke Thixo namandla amakhulu xa sizawuvula le nkonzo Thixo amakhulu. Nansi Thixo namandla amakhulu executive Thixo namandla nakumongameli wethu Thixo namandla amakhulu. Emandleni Thixo namandla amakhulu. Xa bethwele lo mhlanga moya oyingcwele moya namandla banike ke Thixo ukomelela Thixo namandla. Sithembe wena ke ezintweni zethu usakulela ngalo wasifela wena kahlale ungqona phakathi. Amen. Wethu osezulwini Come on.
sizawujonga isifundo sethu omama sinqabile. Sicela elaqhulo le-67 wakhasulwa ngenxa yam niwala phakathi ukuze ndisikhe kuwe malaka Yesu. Uyamnyala inkosi uyaqala egasi yamanzi nahlanjululwe iinyembezi zeminyaka zingefezinto uwenkosi ususayo sonke izona imfundo andinanto esandleni ezekayo inkosi sendulele ekhosini lethebile wakasulwa ngenxa yam niwala phakathi.
Masilifumane ilizwi njengoko libhaliwe bazali bam kule ncwadi yezenzo zabapostile kwesi sahluko seshumi. Iphepha kule yam iBhayibhile ithi 1265. Saqala ukufunda kulaa vesi ye-34 siphele kulaa vesi ye-39. Izenzo zabapostile chapter 10 siqala ukufunda kuvesi 34. Isihloko sale ndawo sithi intetho kaPetros. Ke kaloku Petros wawuvula umlomo wakhe wathi, ndiyaqina okwenyaniso ukuba uThixo akamkhethi wabuso bam.
kwintlanga zonke lowo moyikayo asebenze ukulungisa. Wamkelekile kuye. Ilizwi walithumelayo koonyana bakaSirayeli eshumayela iindaba ezilungileyo zoxolo ngoYesu Kristu. Nina niyalazi ilizwi elenzelakayo kulo lonke elakwaYuda, liqalela kwelaseGalili, emva kokubhaptizo owakuvakalisayo uYohane, okokuba uThixo wamthambisa ngomoya oyingcwele namandla uYesu waseNazaretha, owagqiba ilizwe esiza ephilisa bonke abaxakanisiweyo nguye umtyholi. Ngoko uThixo ebenaye, thina singamangqina ezinto zonke awazenzayo ezweni lakwaYuda kwanaseYerusalem, abamsikayo ngokumxhoma emthini. Eli lizwe Nkosi ezulwini mayisikelele ukufundwa kwesulayo ngoku kude kube naphakade. Ilizwi lethu masilifumane kulaa mqolo we-39 lencwadi siqufunda lona lifundela mhlothe. Thina singamandla owakwenzayo ezweni lakwaYuda kwanaseYerusalem, abamsikayo ngokumxhoma emthini. Mathathe ithuba lokuba ndibulise umama president, ndibulise umama vice nkomiti, omamhlanga beekomiti zabo, oomama bonke, iintombi olutsha olukhoyo namhlanje. Mandithi kunyonke uxolo lenkosi. Thina singamangqina ezi zinto zonke owazenzayo ezweni lakwaYuda naseYerusalem, abamsikayo ukuxhoma emthini. Ndikhamisile bazali bam, kusemveni kokuba apha uPetros ephilisile wevuse umama uThabitha. Ithi incwadi entle yezulu, andizungena bazali bam, mangivayisi wam, andizumlanda umpostile izenzo zakhe, kodwa ndivumele njena ngezi style sokuya kweli lizwi undithumele. Usemveni kokuba apha uPetros evuse umama uThabitha, ungena apha uPetros kweli khaya kamama uThabitha
kulo mhlaba oseyoba ufika pha usisijwile omama bayamila ithi imbali kwagcwele ebisinise omama ababahlolokazi ababemila bephelele ithemba ngoba bamkelwa umama uDukasi umama ebesithi xa bengenile esiza nengxaki zabo afike lo mama abe mama onomqolo athi umama ungenelila asithi lo mama mnathandaze ngoba umama ebethi xa usiza kuye ucacekile emphefumulweni ngafani nami umama ebekwazi lokubana athi kuzoba rayithi umama ufike lapho uPetrosi ithi incwadi enhle kaThixo wakhuphela ngaphandle uPetrosi ongabe belapha kulendlu wathi esaqhuba khuphela ngaphandle waguqa uThixo wakhe wathandaza uPetrosi wathi Tabitha vuka ukusho incwadi enhle wavula uTabitha amehlo wakhe wathi esawavula amehlo wakhe uTabitha wangathi uPetrosi wenza namkulo uthi yolulele isandla uthandaze kuthiwa wasolula isandla wamphakamisa wathi esaqhubuphakamisa wamsakudimbanibikila wambeka phambi kwayo ambeka phambi kwayo kuthiwa waguya ngoba kuvuke umuntu ebemfuna kodwa ngoba ukawuthumele yilo mamamuvayisi zonke nevesi uzithumele kuyo isilapha mamuvayisi kunevesi uzithumele kuyo yeshumanisi abalinganiswa abalendawo kodwa ngifuna ukwalulandela uPetrosi nokoneli mamuvayisi ukulapha mamuvayisi uPetrosi umamuvayisi uthi uPetrosi lapha uthe saqhamuka umsebenzi wangena kwaSimoni othile wahlala insuku uthe selapho mamuvayisi kwafika umbono esahlelelele ithi incwadi ethe wabuka ubuthongo uthe sabuka ubuthongo mamuvayisi wabona umbono apha phambi kwakhe ilinene enhle ebotshweyo enamasondo amane igcwele bunebunebu belizwe ithi mbali ebebulambana lapha esiswini uthe sagqibona lo mbono utho wavuka lavusa ilizwi lathi Petrosi vuka uqhele uhle wathi uPetrosi alakanye ngoba ndihle mna kwizinto eziqambi laphinde ilizwi lafika lithi musuku uthi izinto ezihlangulileyo uthi ziqambi lathina singamangqina azo zonke ezi zinto bazali bam uthi asenjalo kanti uThixo uhlekela kwalaqala ukoneri into yokobana lo mbono ubonwa nguPetrosi apha bazali bam uthi ke ngoku esakwenzeka le nto uPetrosi usakhangela engqondweni ingabe ufuna uthini kanene le nto kanti uThixo unomntu amlungisayo kwalaqala azomthilela le nto azama ukuyithetha lethina singamangqina ezi zinto bazali bam ithi incwadi entle yezulu wathuka ngomnyama uthi ukoneri uthumela amadoda phambi uPetrosi yokokubana ayomisa bazali bam uPetrosi khumbulani ebazali bam ngokubana ukoneri noPetrosi bebengenabudlelwane ngoba kaloku ningamaJuda namaSamariya bazaliseka laa nto athi uYesu xa efika umhlaba sesingaphezu kwaqula athi ke nguntombazana xa icela amanzi athi asinabudlelwane kwenzeka loo nto apha bazali bam kodwa uthi ke ngoku esawuthumela ngamadoda ukoneri ewathumela kuPetrosi athi yisa bamise uthi uPetrosi sangathandabuze wahamba ngoba kaloku vele elaa nto ebeyibona laa mbono ebewubonile ngothanda bomama bazali bam uthi esafika ke ngoku apha ukoneri ngoku uyamthilela into yoba uthi uPetrosi esafika apha uthi koneri ndizile ngokuba nanxa besingenabudlelwana nje kodwa uThixo uthethile into yoba izinto uThixo azihlangulileyo mandingathi zinqabe ngoba kaloku ngoba ebeyazi into yokobana abanabudlelwana namaSamari uyunasi kwaUPetrosi kodwa uzile ngokuThixo uthethile kuye wakunika ubudlelwane phakathi kwakhe namaSamariya kodwa ke ngoku uthi uPetrosi ke ngoku uthi ukoneri xa efika emthilela naye imiphupha ebeliphuphile athi aqonde into yoba uPetrosi inene uThixo akamkhethi uso wamntu uThixo akakhethi uso wamntu uthi uThixo wenza ubungqina ngabo into yoba namhlanje uyabadibanisa uthi uthi uPetrosi nandizibonile izinto uThixo wayezenza nangelaa xesha uThixo afika kuYohane into yokokubana abaphathi
ufika wamngqina ngokubana siyangqina into yokubana ebeyithethile uThixo akajiki uvukile uwoyisile ungukhali wokufa womama bam ngokokuba namhlanje athi uMariya xa siyengcwabeni afika uMariya endaweni yokokubana afika ingcwabane ivulekile athi uMariya afika ukuzijula zezulu awomam ithe sinye sihleli enhlokweni esinye sihleli ngasezantsi ezinyaweni ufika uMariya ebona into yokokubana ingcwabane ivulekile uyalila uMariya athi amadoda mfazi ulelela ntoni bazali bam awugqiba ukutsho utajonge ngasemva tajonga ngasemva ambona uYesu athi uYesu Mariya watsho wakonekta uMariya uvelisizwe wakonekta uMariya esawuvelisizwe ngenxa yempikwa bazali bam uthi esawukonekta uMariya awufindo ngoba uYesu luthethayo athi kusundukumisa ngoba ke yemba bazali bam sathi namhlanje singamangqina obaba singamangqina ngokokuthixo wethu uvukile namhlanje sizothi kuni singamangqina ngokokubana ngomama nokokubana besingena ngepasika sintwizisa inyembezi intliziyo sizingceba bazali bam wathi namhlanje uloyiso lenyembezi luphenduliwe ngoba wathi uthixo uvukile ngoba wathi uthixo uphakamile engcwabeni lokufa sizothi singamangqina ngomama bam namhlanje xa sizophuma apha ngecawa sizophuma bazali bam ungekho njengangokuya ebeyiqala ipasika ngoba khona into entle sifumene namhlanje sifumene into emnandi ngokokuba namhlanje esanyembezi esingaveza sizokohlula ngubani sifumene itshefu yezulu bazali bam ngoba namhlanje sizokohlula inyembezi ngoba singamangqina izulu namhlanje liqhwayitile omama bam izulu namhlanje liqhwayitile uthi xa ligaba lomamaya ingathi liyacuna izulu lithi ezalapha emhlabeni siyaguga siphele kodwa kaThixo yona ihlala ime ngona phakade izotsho namhlanje omama bam